Chers frères et sœurs, un nouveau jour nous est offert par le Seigneur. Aujourd'hui, unissons-nous en prière avec le puissant psaume 144, un chant qui révèle le Dieu qui fortifie, prépare, soutient et établit sa protection sur ceux qui implorent son secours. La parole déclare « Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui enseigne mes mains au combat ». Le psaume présente un Dieu qui agit avec autorité et tendresse, qui élève le cœur fatigué, affermit l'esprit face aux luttes et dépose la force là où il n'y avait que l'usure. Il est ce rocher inébranlable, un refuge sûr, un défenseur fidèle, et c'est sous cette vérité que nous entamons ce jour. Laissez dans les commentaires votre nom et le nom de celui ou celle qui a besoin de la protection et des soins du Seigneur. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant pour être avec nous chaque jour dans la foi et la prière. À présent, affermissez votre cœur, car nous allons entrer dans un moment profond de prière. Dieu Tout-Puissant, je commence ma journée en cherchant ta force, comme on cherche le seul sol ferme, capable de soutenir l'esprit en période de confrontation. Avant qu'aucun vent ne tente de me déstabiliser, avant qu'aucune embûche ennemie ne vienne m'affaiblir, je me tourne vers toi et je déclare que ma vie repose sous ton autorité. Le psaume 144, verset 1, dit « Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui enseigne mes mains au combat ». C'est dans cette parole que je trouve la certitude que je n'avance pas sans préparation, parce que c'est toi qui façonnes mon courage. C'est toi qui aiguises mon discernement. C'est toi qui installes la vigueur là où l'adversaire avait tenté de semer la faiblesse. Seigneur, fortifie mon intérieur d'une puissance qui ne plie pas devant les pressions invisibles. Que chaque fibre de mon âme soit revêtue de la fermeté que procure ta présence, et que toute intention malveillante de me désorienter soit brisée avant même de se rapprocher. Installe en moi cette résistance qui ne cède pas, cette force qui ne s'éparpille pas, cette assurance qui ne vacille pas même au cœur des jours de menaces silencieuses. Que mon esprit reste ferme, élevé, éveillé, soutenu par le Dieu qui ne faillit jamais. Brise toute tentative de l'adversaire de m'atteindre par des failles qu'il tente de repérer. Ferme chaque porte qui n'a pas été ouverte par toi. Dissipe chaque ombre qui tente de se glisser, chaque complot qui avance sournoisement pour attaquer. Là où l'ennemi pensait trouver la fragilité, qu'il rencontre le mur de ta gloire, entourant ma vie d'une force impénétrable. Seigneur, fortifie mes mains pour que je ne renonce pas, fortifie mes pieds pour qu'ils ne vacillent pas, fortifie mes pensées pour qu'elles ne soient pas emportées par la confusion. Que chaque pas que je ferai aujourd'hui soit ferme, entraîné, guidé par ta main qui instruit et conduit avec précision céleste. Que je ne me précipite pas, que je ne me perde pas, que je ne cède pas aux pressions qui tentent de s'imposer. Que toute force contraire qui s'est dressée contre moi soit dispersée. Que toute voix accusatrice se taise. Que toute stratégie des ténèbres soit dévoilée et détruite. Qu'aucune flèche ne trouve son objectif, qu'aucune chaîne ne reste prisonnière, qu'aucun piège ne se ferme. Là où l'ennemi avait conçu ma chute, que ta présence ouvre un chemin de fermeté et de victoire. Père, revêt mon esprit de ce rocher que tu es. Ne permets pas que la peur prenne place. Ne permets pas que l'usure domine. Ne permets pas que l'insécurité prenne racine dans mon cœur. Que ton feu traverse mon intérieur et consume tout ce qui ne vient pas de toi. Que ta lumière envahisse ce qui était obscur et transforme chaque zone vulnérable en terrain fortifié. Que mon cœur ne vacille pas face à ce qui tente de m'intimider. Que je demeure debout comme celui qui sait qu'il est préparé par le Dieu qui gouverne les batailles et dissout les attaques cachées d'un souffle. Que j'avance en pleine conscience que je ne suis pas exposé parce que le Seigneur me couvre, m'instruit, me fortifie et me rend capable. Je proclame que ta force soit vivante en moi, que chaque pensée soit alignée par ta vérité, que chaque émotion soit stabilisée par ton toucher, que chaque mouvement soit conduit par la sagesse que seul ton esprit accorde, que mon jour soit gardé, que mon chemin soit protégé, que mon âme demeure en pleine forteresse.
Je me lève dans cette prière comme celui qui sait qu'il a été entraîné par le Seigneur. Je ne marche pas seul, je n'affronte pas seul, je ne résiste pas seul. Ta présence va devant moi, ta force me soutient, ton rocher me ferme, et que tout ce qui a tenté de me déstabiliser soit jeté à terre, parce que mon Dieu me prépare et me fait rester inébranlable. Le psaume 144, verset 2 est écrit: « Il est ma miséricorde, ma forteresse, mon haut refuge, mon libérateur. » Et cette parole devient aujourd'hui un bouclier, un mur que nul assaut ne peut franchir, un abri où mon âme repose en sécurité absolue. Couvre-moi de ta force. Que toute force spirituelle adverse soit empêchée avant d'atteindre ma paix, avant de toucher ce que le Seigneur a sanctifié. Que ta tour invisible s'élève autour de moi, haute, ferme, lumineuse, solide comme l'éternité. Que je marche avec la conscience que je suis entouré par le Dieu qui ne permet pas que les plans cachés prospèrent. Que toute menace qui se meut dans l'ombre soit repoussée. Que tout regard envieux soit neutralisé. Que tout désir malveillant soit détruit. Que nulle parole de destruction ne trouve place. Qu'aucun esprit de perturbation ne traverse ta muraille. Qu'aucune flèche ne puisse percer le refuge que tu dresses autour de moi. Là où l'adversaire tente d'insinuer la peur, que la certitude de ton soin devienne mon bouclier. Que nulle tristesse soudaine, nul poids dissimulé, aucun souffle de découragement trouve asile. Que ton rafraîchissement enveloppe mon intérieur comme une ombre paisible sous la chaleur du désert. Que les sentiments contraires se dissipent, que les agitations se brisent, que toute brume spirituelle se dissolve devant ta gloire. Protège mon chemin, Seigneur. Que chacun de mes pas soit accompagné par tes anges. Que chaque route que j'emprunterai soit couverte par ta vigilance. Qu'aucun accident spirituel ne soit permis, qu'aucun piège ne se referme, qu'aucune embuscade ne tienne. Là où il y a des plans contre moi, qu'ils se dissipent comme poussière soufflée par le vent de ta justice. Protège ma maison. Que ces murs soient des murailles spirituelles, que chaque pièce soit remplie de ta présence, que chaque porte soit gardée par ton autorité, que nul mal ne franchisse, qu'aucune ombre de menace ne subsiste, qu'aucun esprit de discorde ne trouve place. Que l'environnement soit consacré, pur, scellé, habité par ta paix qui dépasse toute compréhension. Protège ma famille, que chacun soit gardé des attaques invisibles, protégé des pièges, enveloppé par ta grâce. Qu'aucun lien de destruction ne se forme, qu'aucune perturbation spirituelle ne s'installe, qu'aucun esprit contraire ne touche ce qui t'appartient. Que le foyer soit fortifié comme une cité protégée par ta main. Et Seigneur, protège mon appel, ma foi, mon cheminement. Que rien ne vole ma constance, que rien n'éteigne mon esprit, que rien n'ébranle ce que tu construis. Que je sois caché en toi dans les jours de tempête, que je sois gardé en toi lorsque des voix adverses se lèvent, que je reste debout même quand les ténèbres tentent de s'approcher avec force. Que toute attaque qui se trame dans l'ombre soit dévoilée par ton feu, que toute présence ennemie soit expulsée par ton autorité. Que ma vie soit entourée de cette tour qui ne s'effondre pas, qui ne faillit pas, qui ne s'use pas, qui ne laisse aucune brèche par où le mal pourrait passer, et qu'à chaque instant, à chaque respiration, je reste conscient que je suis gardé par le Dieu dont la miséricorde recouvre, dont la force soutient et dont la protection érige des murailles qu'aucune puissance des ténèbres ne peut traverser. Le verset 3 dit « Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes garde à lui ?» Cela nous parle de ta grandeur infinie et de ton soin qui atteint même ce qui semble trop petit aux yeux du monde. Et pourtant, Seigneur, tu poses ton regard sur moi, tu observes mes pas avec attention, tu connais mes besoins avant même que je parle, tu tends ta main quand la faiblesse tente de s'élever contre moi. Ta grandeur ne te rend pas distant, elle te rend encore plus présent. Ton trône est élevé, mais ton attention touche ma vie avec précision et miséricorde. Je t'exalte, Seigneur, car aucune puissance des ténèbres ne se compare à ta majesté. Aucune menace ne tient devant ta présence. Aucun pouvoir maléfique ne résiste lorsque ton nom est invoqué. Tu es au-dessus de tout,
et c'est pourquoi je remets ma vie entre tes mains, sachant que rien n'échappe à ton regard et qu'aucun ennemi ne bouge hors de ta permission. Devant ta grandeur, je me repose. Non pas parce que j'ignore les confrontations de la vie, mais parce que je sais qui règne au-dessus d'elle. Quand des mains adverses se lèvent, tu es plus haut. Quand les chemins semblent obscurs, ta lumière est plus forte. Quand des structures maléfiques tentent de se dresser, ton autorité les réduit en poussière emportée par le vent. Très haut, garde mon cœur conscient de ta souveraineté. Que je ne me laisse jamais impressionner par les forces adverses qui veulent s'élever, car devant toi, elles ne sont rien. Que je marche avec la tranquille certitude que ta présence m'entoure, que ta main guide mes pas et que ta grandeur assure ma protection, même dans les jours où l'ennemi tente de paraître plus grand qu'il ne l'est. Tu es Dieu au-dessus de tout, au-dessus des cieux, de la terre, des abîmes, du visible et de l'invisible. Rien n'est au-dessus de toi. Et si rien n'est au-dessus de toi, rien n'est au-dessus du soin que tu verses sur ma vie. Que cette vérité affermisse mon esprit et fortifie mon avancée. Que ta grandeur soit le fondement qui stabilise mon intérieur, qui soutient ma confiance, qui scelle ma sécurité. Que je vive pleinement conscient que le Dieu qui gouverne tout est celui qui me garde, me voit, me soutient et me relève quand j'en ai besoin. Et qu'aucune force contraire n'ait le pouvoir d'annuler ce que le Seigneur a établi. Et lorsque ta présence se meut, rien ne reste tel qu'avant. Le psaume 144, verset 5 dit « Éternel, incline les cieux et descends, touche les montagnes et qu'elles fument. » Cette parole révèle un pouvoir qui transforme l'impossible en obéissance, l'occulte en vérité révélée, l'inébranlable en poussière sous ton autorité. Quand ton action descend sur la terre, les structures maléfiques tremblent, les montagnes qui semblaient solides se dissolvent, et tout pouvoir qui ne vient pas de toi est ébranlé jusqu'à s'effondrer. Je t'implore, Seigneur, manifeste ton intervention avec force, avec précision, avec le feu qui éloigne tout ce qui tente de se dresser contre moi. Que chaque lieu où une résistance s'élève contre ma vie soit touché par ta présence, et que ton règne y soit établi. Incline les cieux en ma faveur. Que ta main se déploie avec autorité pour défaire ce qui a été préparé dans l'ombre. Que les plans de destruction soient exposés, que les alliances maléfiques soient rompues, que les chemins secrets empruntés par les ténèbres soient fermés par ton ordre. Là où l'ennemi a tenté de se cacher, que ta lumière le mette à nu. Là où il a voulu créer un accès, que ta présence l'en empêche. Là où il a tenté d'ériger des murs contre moi, qu'il s'effondre d'un seul toucher de ta main. Seigneur, je t'implore avec la certitude qu'aucun danger ne subsiste lorsque ta main s'étend. Le psaume 144, verset 7 dit « Étends ta main d'en haut, délivre-moi des grandes eaux et des mains des étrangers. Ton bras atteint des lieux où aucun secours humain ne peut accéder, m'arrachant aux menaces qui tentent de m'étouffer et de m'entraîner vers des profondeurs qui ne sont pas destinées à ma vie. Étends ta main sur moi, Seigneur. Que tout ce qui est venu pour m'engloutir perde son pouvoir. Que les eaux tumultueuses qui ont voulu m'envelopper soient divisées. Que les courants qui ont tenté de m'entraîner soient brisés. Que les vagues qui ont voulu m'engloutir soient réduites au silence. Là où j'ai ressenti la pression, qu'il y ait soulagement. Là où j'ai ressenti le poids, qu'il y ait libération. Là où j'ai senti l'étau, qu'il y ait percé par le toucher de ta main. Délivre-moi des forces qui s'approchent déguisées, mais animées de mauvaises intentions. Que tout étranger spirituel, toute influence maléfique qui tente de pénétrer dans ma vie sans autorisation soit empêché d'avancer. Que les esprits envoyés pour provoquer usure, confusion, retard ou agitation soient ôtés de mon chemin avec autorité. Qu'ils ne trouvent ni espace, ni brèche, ni terrain où s'établir. Arrache-moi à tout ce qui a tenté de freiner mon avancement. Là où l'on a voulu ériger des murs pour bloquer mon ascension, renverse-les. Là où l'on a voulu tendre des filets pour capturer ma paix, détruis-les. Qu'aucune menace cachée ne reste active, qu'aucune manigance silencieuse n'aille plus loin, qu'aucun piège préparé ne fonctionne. Ta main défait, rompt, neutralise et triomphe de tout ce qui s'élève contre moi.
Seigneur, délivre-moi des grandes eaux d'oppression, d'épuisement, d'attaques invisibles, de situations qui ont cherché à m'envelopper pour me priver de souffle spirituel. Que chaque goutte perde sa force face à ta présence. Que je ne sois pas dominé par des pressions qui ne viennent pas de toi, ni emporté par des vents qui tentent de me mener là où l'ennemi le souhaite. Que je demeure ferme sur une terre solide, soutenu par ton intervention. Délivre-moi des attaques silencieuses, celles qui ne font pas de bruit mais s'approchent lentement et sournoisement. Interromps le mouvement de ces ennemis cachés. Que leurs pas soient arrêtés, que leur stratégie soit dévoilée, que leurs intentions soient détruites avant même d'atteindre mon nom, que ce qui a été dit contre moi soit sans effet, que ce qui a été lancé contre moi tombe à terre, que ce qui a été désiré contre moi soit renversé par ta puissance. Seigneur, place ta main entre moi et ce qui tente de m'atteindre, que je sois inatteignable pour le mal. Que je sois protégé des flèches lancées, des attaques soudaines, des offensives lointaines, qu'aucune œuvre ennemie n'avance, qu'aucune porte ne soit ouverte à la destruction, qu'aucun esprit contraire n'ait le droit de toucher ce que tu gardes. Libère-moi, Seigneur, des situations qui ont tenté de m'étouffer émotionnellement, spirituellement et même physiquement. Des situations qui semblaient plus grandes que moi, mais jamais plus grandes que toi. Que je vois ces eaux s'écarter, ces ennemis reculer, ces menaces perdre leur force. Que tout ce qui a tenté de me presser soit éloigné par ton ordre. Délivre-moi aussi des alliances que tu n'as pas formées, des connexions qui ne sont pas nées de ta volonté, des présences qui ont voulu s'approcher avec des intentions cachées. Sépare-moi de ce qui n'édifie pas, romps les liens créés pour me blesser, mets fin aux cycles qui ne viennent pas de ta main. Que je ne sois pas trompé par les apparences et qu'aucun piège ne se resserre sur moi par négligence ou innocence. Seigneur, que ta main m'élève au-dessus des menaces, que je sois maintenu en sécurité, que j'avance sans être interrompu, que je marche avec autorité, que rien ne me tire en arrière, que rien ne m'entraîne vers le bas, que rien ne me conduise vers ce que tu n'as pas écrit pour ma vie. Je déclare une délivrance totale, des attaques, des pressions, des atmosphères contaminées, des influences destructrices, des eaux qui ont tenté de me submerger, et que ta main reste étendue sur moi, guidant, protégeant, délivrant et annulant toute intention contraire, afin que rien n'ait le pouvoir de voler ce que le Seigneur a déterminé pour mon chemin. Le verset 9 dit « Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, à toi qui donnes la victoire au roi. » Cette parole ravive en moi la force d'une adoration qui ne naît pas de l'absence de bataille, mais de la certitude que tu es le Dieu qui les remporte toutes. Que mon cœur produise un chant nouveau, Seigneur. Non un chant répété, non un chant éteint, non un chant enfermé entre quatre murs, mais un chant qui jaillit de la conscience que tu as déjà agi, déjà ouvert la voie, déjà décrété la victoire là où je ne voyais que des luttes. Que l'adoration qui sort de ma bouche devienne une arme, une lampe, une réponse à ton œuvre. Seigneur, réveille en moi cette voix qui t'élève, que mon adoration devienne une muraille contre le mal, qu'elle brise l'atmosphère où l'ennemi voulait s'établir, qu'elle envahisse chaque zone d'ombre et la dissolve sous la présence de ta gloire. Que le son qui s'élève de mon âme soit le signe que ta main triomphe, que ta justice demeure ferme, que ta fidélité me soutient même dans les jours les plus sombres. Je t'exalte pour la victoire que tu m'as déjà donnée, pour celle qui est en cours et pour celle que je verrai encore de mes propres yeux. Que nulle résistance spirituelle ne résiste à l'atmosphère créée lorsque ton nom est exalté. Que nulle force contraire ne tienne debout lorsque ta présence remplit mon intérieur. Que nulle manigance des ténèbres ne continue à exister là où mon adoration se lève comme un feu vivant. Seigneur, mets sur mes lèvres des paroles porteuses d'autorité, que je ne déclare pas la défaite, que je ne proclame pas la peur, que je ne répète pas les sentences que l'ennemi tente d'implanter, que je prophétise la victoire, car tu es le Dieu qui triomphe, le Dieu qui gouverne, le Dieu qui établit des décrets que le mal ne peut renverser. Que tout ce que je prononce soit en accord avec ce que tu as déjà déterminé pour ma vie.
que mon cantique nouveau rompe les cycles d'oppression, qu'il ouvre les portes restées fermées, qu'il purifie les atmosphères spirituelles qui ont tenté de se corrompre. Que mon adoration devienne un son de guerre et un parfum de victoire, franchissant les obstacles, abattant les barrières et proclamant que le Dieu qui me garde est le même qui combat pour moi. Seigneur, je te loue parce que la victoire ne dépend pas des circonstances, mais de ta parole. Je te loue parce que l'ennemi recule quand ton nom est exalté. Je te loue parce que tu transformes les batailles en témoignages. Je te loue parce que rien de ce qui se dresse contre moi ne subsiste devant ta présence. Que mon adoration aujourd'hui soit ferme, intense, vivante. Qu'elle ne soit pas étouffée par les pressions du jour, ni asphyxiée par les tentatives de l'ennemi. Qu'elle se lève comme un étendard dressé sur le champ de bataille, proclamant que le Seigneur est en tête, que le Seigneur règne, que le Seigneur défait ce que le mal tente de monter. Seigneur, reçois mon cantique nouveau, qu'il monte vers les cieux comme un encens et qu'il redescende sur la terre comme une réponse, qu'il produise un changement autour de moi, qu'il fortifie ma foi, qu'il réveille le courage, qu'il proclame que la victoire a déjà été remise par tes mains, et que je marche aujourd'hui avec ce son en moi, non celui de la peur, non celui de la faiblesse, mais celui de la victoire, car tu es le Dieu qui accorde le triomphe et transforme chaque pas en preuve vivante de ta puissance. Le psaume 144, verset 13 déclare « Que nos greniers regorgent et que nos brebis se multiplient. Seigneur, touche ce qui m'appartient. Bénis le fruit de mon travail, affermis les fondations de ma vie, renforce ce qui soutient ma maison. Que ta provision atteigne tout ce qui a besoin de stabilité, mes responsabilités, mes finances, mes engagements, mes projets. Que ce qui était fragile devienne solide par ta bénédiction. Que ce qui était limité reçoive une nouvelle mesure de ton soin. Remplis mes greniers, Seigneur, qu'aucune zone de ma vie ne connaisse la sécheresse. Que tout ce qui est nécessaire à mon quotidien arrive avec constance, sans retard, sans interruption, sans altération. Que ta provision ne soit pas éphémère, mais continue, s'écoulant comme un fleuve inépuisable, comme une source qui ne faillit pas, et que toute attaque visant à voler cette provision soit annulée par ton autorité. Prends soin de mon chemin, Seigneur, que j'aie la sagesse d'administrer ce que tu places entre mes mains et la direction pour ne pas gaspiller ce qui vient de ta faveur. Que de bonnes rencontres m'entourent, que de bonnes opportunités surgissent et qu'aucune porte ne se ferme injustement. Que tout ce qui cherche à freiner ma croissance soit écarté de ma route par ta propre main. Seigneur, déverse la prospérité sur mon foyer, qu'il y ait de la nourriture, qu'il y ait de l'ordre, qu'il y ait du repos, qu'il y ait de la sécurité, que rien ne manque, que nul vide ne demeure, que nul cycle de perte ne se répète, que ta paix accompagne chaque pas et que l'atmosphère de ma maison soit marquée par ta présence qui apporte la stabilité. Bénis aussi ma famille, que chacun soit préservé du gaspillage, du manque, de la confusion et des influences qui drainent ce que tu as donné. Que ta protection sauvegarde ce qui est à nous, fortifie ce que nous avons bâti et maintienne loin toute intention de destruction contre nos vies. Seigneur, que ce que je sème porte du fruit, que ce que je touche prospère, que ce que j'entame soit accompli, que ce dont j'ai besoin m'arrive, que ce que l'ennemi a tenté de détourner soit redirigé vers mes mains, que nulle fatigue spirituelle ne vienne interférer dans ce que tu as béni, que mes greniers soient remplis d'une provision véritable, et que ta prospérité m'accompagne non seulement aujourd'hui, mais tous les jours qui s'ouvrent devant moi. Car lorsque le Seigneur ordonne l'abondance, aucune force contraire n'a le pouvoir de l'empêcher. Le psaume 144 nous conduit à une vision puissante de Dieu, comme celui qui forme, façonne et fortifie l'intérieur de l'être humain avant même que toute bataille extérieure n'ait lieu. En méditant cela, nous comprenons que bon nombre des luttes que nous affrontons ne sont pas remportées par la force que nous montrons au monde, mais par la préparation silencieuse que Dieu accomplit en nous, fortifiant les zones fragiles, équilibrant les émotions instables et consolidant les convictions qui ont besoin de maturité. Le psalmiste déclare que Dieu entraîne les mains pour le combat
Et cette expression révèle qu'il ne se contente pas d'accorder la protection, mais qu'il développe habileté, stratégie, sagesse et endurance, montrant que la victoire n'est pas le fruit du hasard, mais celui d'un processus profond conduit par la main divine. Lorsque cette vérité pénètre le cœur, disparaît l'idée que nous sommes trop exposés ou vulnérables, car nous comprenons que la forteresse que Dieu édifie en nous ne peut être ébranlée par des menaces extérieures. En même temps, le psaume pose l'une des questions les plus marquantes des Écritures. Qu'est-ce que l'homme pour que Dieu prenne garde à lui? Et en y réfléchissant, nous réalisons que la grandeur de Dieu ne l'éloigne pas de nous. Au contraire, elle révèle combien il se penche pour prendre soin, soutenir et intervenir précisément dans les moments où nous croyons avoir perdu tout contrôle. Cette conscience produit de l'humilité, mais aussi une profonde sécurité, car si le Créateur s'occupe de notre vie, aucun défi ne devient trop grand. Le psaume présente ensuite un Dieu qui abaisse les cieux et descend, non comme une figure poétique, mais comme un signe clair qu'il agit de manière directe dans les situations qui échappent à nos mains. Et cette intervention n'est ni théorique ni distante, elle est réelle, précise, puissante, capable de dissiper les obstacles qui semblaient infranchissables. En voyant cela, nous comprenons qu'aucune menace ne dure éternellement quand la présence de Dieu touche les montagnes qui tentaient de se dresser contre nous. Le psaume parle aussi de la délivrance des grandes eaux, une image représentant les pressions, les suffocations, les conflits et les adversités qui tentent de nous entraîner. En méditant cette scène, nous réalisons que Dieu retire ce qui veut nous submerger et nous remet sur un terrain ferme, montrant que, peu importe la profondeur du problème, il aura toujours la hauteur suffisante pour nous élever. Enfin, le psaume se conclut par une vision de plénitude, des greniers remplis, une vie stable, une prospérité qui ne naît pas de l'ambition, mais de la stabilité, du soin et de l'ordre divin. Il nous enseigne que la véritable prospérité n'est pas accumulation, mais équilibre, paix, la sensation que tout est à sa juste place, parce que Dieu en est le centre. Lorsqu'on comprend le psaume 144 ainsi, on perçoit qu'il n'est pas seulement un chant de guerre, mais un chant de maturité, montrant que Dieu fortifie, protège, intervient, libère et soutient, nous conduisant à une vie stable et remplie de sa présence. Seigneur, que tout ce qui a été déclaré dans cette prière demeure vivant en moi comme force, direction et sécurité pour chaque pas que je ferai encore. Que ta présence continue d'entourer ma vie avec fermeté, gardant chaque domaine que l'ennemi a tenté d'atteindre, protégeant mes chemins des attaques cachées et soutenant mon esprit avec cette paix inébranlable, même quand les jours deviennent turbulents. Que nulle semence de peur ne trouve place dans mon cœur, que nulle parole envoyée pour me blesser ne reste active, que nul plan ennemi n'avance contre ce que tu as décrété sur moi, que je marche dans la conscience d'être sous ta main et que tout ce que tu as commencé reste debout, car c'est toi qui soutiens, fortifie et confirme. Seigneur, que je ne recule pas devant les défis, que je ne sois pas intimidé par les menaces, que je ne doute pas lorsque les circonstances cherchent à affaiblir ma foi, que je reste ferme, revêtu de la certitude que le Dieu qui me garde est le même qui combat en ma faveur, et que ta protection ne s'use pas, ne faiblit pas, ne diminue pas, que ta présence continue d'être mon bouclier, mon refuge, ma tour sûre, mon lieu de stabilité pour tous les jours à venir. Si cette prière a touché ton cœur, partage-la avec quelqu'un qui a besoin de force, de direction et de protection aujourd'hui. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi dès maintenant pour continuer à recevoir chaque jour des prières puissantes.